Ungkam jatuh no hanya helam soko. Kabo, iskul thana kan kabo, iskul thana kabiang gubo. Minum hanya kisah lam soko. Ini ketal duty ketal belawai. Tak fungsi duty. Sama iskul thana thalai dong. Kayaknya rumah itu ni punya sampai kan. Jadi ini iskul tu ya kan pakai kayak. Ampas sama tang sini tabak medum tuna bagai medum tuna kayak kepel paisa tini tisan aku tanai karena dai nih kok kak sama pandang kapan bagai kayak cererok tuh tang banyak kayak an bisu bertangnya baru tuh semua tang lagi nih kayak cari bos tang sini amah kayak naik cuma tini ini bolok nana rok pelan jempat juga koi kergus Tesya hilpo yang nomor thak mana? Tibin kalian bagi tak fungko. Iko. Kalau tibin cawe kon thalah sini tesya ambasan. Special in Tripura thali, Bengali thali, India Chinese kebab seafood. Wah. Seafood special by hilpo yang special. Octopus sok mana ni korang. Bongor octopus sok mana sana makan. Di sana mungkin rok pay. Sok pakai fried rice yang kita mau cawin lama di sini. Pak mau hari ini so, Pak bot. Belakan nak cuma, yang tolong betul ngomong, hilponya no, mau naik kau, omah kiri jah. Aja, bot अच्छा है ना hilponya? ये नीचे में ये स्पेशल गेस्ट के लिए सेट होगा अच्छा है ना ये भी मिट्टी है पूरा क्या बोलते हैं इसको बालू हम लोग तो हसन बोलते हैं अच्छा अभी तक खुला है बेलेखन ना तो सब जमा को तैयार हो गई अपने मकोई तला हुआ को Income mo siya. Chong sari. Bahai chong. Kaham no. Kisah balu baca 2 mas malah yang kena no. Guys yang 3 mas. Enggak tabuk bertangnya. Ambasa kotu chora. Menor ko tongai angkat pirong ngai sini. Enggak malah yang desa. Are ang pani boleh. Oh, ning pani nai. 1 hour later. Saya bazar bertak lama nih, bisa? Jora. Kita itu bazar. Uji kilo ha. Ida na uji kilo asa. Uji kilo asa na? Mati alam lo lama senam teman bagi jam. Ini bisidok kajang mani completing mani kisah party satu rok kayaknya yang mata Acha. enggak kek rokon payi 10,000 क्या बोला तूने rokon payi rana nih tong mani jora simalia ti noko simathalia biek besana sekang riwima roka noko toy songwai ang khayang ambaso si thangma tong si ongkai tak sih sok yo poni 7 baji kena kai te boro nogo thangma sinani kamio goro ma tong kaguli nang be khana fungo thangsinai khana fungo khana wo dadone khakchang ma panda bo tong nogo hongkai abon bagai tini chuti na hamasi kai hangse thangma tong so ambaso phungni sim thamani noicho thangkai no tun kai no tia phaiga pon time cover khaimaliya turuk phaiga angka buthaga kono tipinok khaya kono phaiman ba angka kisale thanga angkai sebabli angkai khana thangsinai angkai joto nono hambai bele khe khaka ham chibai norok ni hamjak mung norok ni suri mung tinong ni hamari bai kaitone hamari bai bisi dok mane 6 year complete nengka tini hai salong gai kana kai 6 lai 7 aba hai sinai ta ngai jotono
hambai norok kaham yafarmani bagui jotono no hambai norok bwskango chini bagui yani bagui tei chini nokni bagui suridi tei norokni hamjakmung norokni hamari bai hingkhe tini ni video to chwng sinai norok nukha tangka paikhe amo hai hingkhe bijini jora tipano blog rok video rok khlai tongo norokni bagui norokni entertainment khaina bagui hingkhe norokni hamjakmung norokni support tongo hingkhe norok kwtal wngwi tongkha ani channel no kaisa subscribe khlaidi tei video ni sajak khe like hingkhe share comments khlai mano hingkhe abo hai hingkhe haini khana tisa next video tei next blog bai malailainai hingkhe tini ni video chwngni situng hingkhe jotono no hambai jotono no hor kaham.